Danki pa a keda ku nos i laga nos pasa mesora ku nos notisianan di Kòrsou. Awe a tuma lugá e buelo inaugural di Easy Air pa Colombia. Señor Rene Winkel, Chief Executive Officer, Director Flight Operations of Easy Air a hiba palabra. Welcome to our ministers, Mister Cooper, VVRP and Minister Cijntje of Mail. With dedication and lots of efforts and determination, we finally performed our first flight out of Medellin, Colombia. We had a plan, one that needed to contribute to more airlift from and to Curaçao, providing a connection between the other islands and the Caribbean. Even with almost 2 years pandemic, we did not hold back, but we went forward. Easy Air believes no matter the present pandemic, that our local company will contribute to economic, hello, economic growth by providing more and more airlift to and from a variety of destinations. We invest, we develop, we educate our staff to be able to provide the best of service. This takes effort and all our staff, from all our staff and stakeholders. Now with our expanded fleet, we are able to look forward in regards expanding, seeking for new destinations, and be able to compete. In the last months, Easy Air staff extended its vision to think and handle forward. One of our main concentration and effort goes to customer-driven results. We want passengers to experience a different journey, a journey that facilitates the customer on short and long term. Easy Air is happy to have a great relationship with CAP, so together we are able to provide a great service and a warm welcome to all passengers flying with Easy Air. We see this as one product which, in our opinion, needs to keep growing, as together we are and will be stronger this future. It is utmost important that all partners in this branch collaborate and discuss new possibilities to enhance passenger satisfactions as at its highest level. Competition is welcome. It will only drive us to do better. Doing business as an airline is a 24-hour workload, and this business changes by the minute. I would like to thank all parties who have put effort and work into making our Medellin destination a reality. Thank you to all staff, the members who worked hard to get us across this border to this great destination. I would like to ask forward Mr. Norman Gomez to receive a token of appreciation from us at Easy Air to CAP. Señora Peggy Cruz, Director of Air Service Marketing and Development tambe a hiba algun palabra felicitando Easy Air cu e ruta nobo. What a wonderful way to start the first December Friday with an inaugural. On behalf of all of us at Curaçao Airport Partners, we are delighted to, together with our partners from Easy Air, welcome this flight. Medellin is a very important feeder market for us throughout the years and now also during our recovery from Bogota and from Panama. We welcome and we and, and work together with Easy Air to make sure that this flight will be successful and continue throughout and grow. Once again, bon bini, welcome, and masha masha pabien. Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano señor Charles Cooper tambe tabata presente na e gran evento aki i ta ekspresá su mes. Sí, sí, e ta un momento hopi grandi pa Kòrsou pasobra un aerolínea di Kòrsou, den e kaso aki Easy Air ta pone un buelo mas inaugural. Resientemente mi departamento a duna e lisensia na e avion ku nos a mira awe den pantaya ku ta un Saab 340. El a pasa tur e checksnan ku CCAA, ku ta Curaçao Civil Aviation Authority, ku ta kai bou di mi responsabilidat. Einan ta check henter e avion. Nos tin hendenan ku ta bai train pa inspekshoná e tipo di avion aki. Un par di lunanan a bai afó. Anto e ora ei, den e kaso ei, e avion ta apto pa bula. Esei ta unu ke men tin lisensia dor di mi persona. Tambe ta firma e lisensia pa bula, e ta safe pa bula. Anto den e kaso aki huntu ku outoridatnan di Colombia bo tin ku yega na akuerdo. Nos tin un akuerdo bilateral kaminda tur buelo posibel por. Anto den e kuadro ei nan a negoshá e ora ei un papia di nan ta Easy Air huntu ku ayanan Colombia huntu ku nan handling pasobra un un rondó di un avion ta yega ta yega ba e mester tin ayananan na e pais ke ta yega e mester tin kamin un un entidat pa handle ku su e pasaheronan ku ta bini nan ta mester afhandeling na na hulandes. Dus esei tur e kosnan ei nan negoshá i awe nos ta pará e ora ei na kulminashon di inter e esfuerso ei di hopi hende, hopi entidat kaminda a habri e buelo inougural di Medellin dos be pa siman. E ta bula djaweps di Kòrsou pa Medellin, drumi un anochi na Medellin, bini djabièrnè bèk, mesun kos djadumingu e ta sali fo'i Kòrsou meinta, anto e ora ei pa e bai Medellin. I djaluna atrobe e ta regresá Kòrsou. Bueno, dos bes pa siman awor aki pasaheronan ku ke bai Medellin pa dòkter, pa bishita famianan, tambe òf pa kualke otro un evento pa turismo, nan tin un opshon mas. Lo bai tin mas di opshonnan aki, mi no ta divulg'é ainda, pero mi sa ku nan ta na kaminda. Tin dos mas den e próksimo, laga mi bisa próksimo luna aki. Nan bisa terminando december pero ya tambe cuminsando januari nos lo tin dos buelo inaugural mas hopi importante pa Corsou. E echo cu ta bay tin mas buelo inaugural pa Corsou y diferente destinacion ta nifica hopi pa Corsou, orguyosamente señor Cooper ta sigui splica. Ke esaki ta hasi kuné? E trese bida, e trese ekonomia, anto esei ta importante pa ke tu bai nos bini komo gobièrnu nos duna nos granito. Kòrda bon esaki ta un Un empresa privá, gobièrnu di niks ta maken kuné. Solamente gobièrnu ta ta e gris. Bo por mester aki meskos ku un mashin ta drei anto e mester e gris òf e mester e gasolin òf diesel. Gobièrnu ta esei. Gobièrnu ta ta sòru pa tur kos ta in place safe pa tantu e e crew pero tambe pa e pasaheronan ku ta bula den un un mashin asina aki, den den un avion asina aki. Anto esei ta e parti ku nos ta nos ta hopi orguyoso di dje, ku komo gobièrnu sigur e departamento di CCAA ku ta kai bou mi, CCAA ta Curaçao Civil Aviation Authority, nan e ora ei ta duna e ok safe pa bula. Anto mi ta kontento di por a kontribuí ku e parti aki ku Easy Air i pronto hopi mas aerolínea tambe lo nos lo mira sigur dos Buelo inaugural mas den e próksimo luna. E buelo inauguralnan ku bo ta hasi menshon di dje no ta den di destinashon latino so, tòg? Sorry, ripití. E buelo inauguralnan ku bo ta papia di dje no ta di destinashon latino so, tòg? No, no, no. Tin tin otro destinashonnan tambe ku ku ta ku ta den tapara. Sí, korekto. Sigur, sigur. Minister di Ekonomia Ruisandro Cijntje a splika kiko esaki ta nifiká pa ekonomia di nos pais. Ladies and gentlemen, it is my pleasure to be part of this inauguration ceremony and to celebrate the first flight of Easy Air from Medellin, Colombia to Curacao. As the Minister of Economic Development, it's bring me great satisfaction to see our airline, our tourism industry are growing even in this midst of this pandemic. It is now that we need the economic development the most, and I am, and I am excited to say that we are now on the right track towards economy recovery. And this inaugural flight gives us the hope for the future. Colombia is not a new market for Easy Air, but we are glad that the airline is expanding its itinerary to include the city of Medellin as well. It is beautiful it is a beautiful city for our local people to visit, but most importantly, a new city from which the Colombian people can now have direct connection twice a week to come experience Curacao and feel it for themselves. Colombia is an important market for Curacao in our quest to increase the number of stayover tourism visiting our lovely island. We know that Curaçao is growing as one of the favorite destinations for Colombia when it comes to choose a vacation spot. For this reason, CTB recently organized an educational familiarization trip for more than 50 traveler agents and wholesale sailor to come to Curaçao so they can experience our island at the first hand. We are certain that this new non-stop flight to Medellin will serve the needs and travel and also contribute to increase the visitor arrivals to Curaçao. I want to make use of this opportunity sincerely to congratulate the management team and the crew of Easy Air with this inaugural flight to Medellin, and I wish them continued success with this flight in the future. Welcome to Curaçao. Thank you. Awe ta Dia Internashonal di Personanan Desabilitá. Den kuadro di esaki, dos diferente fundashon ku ta atendé ku personanan ku tin un desabilidat, a uni i a organisá un evento ku a kuminsá na Forti i kaba na Brionplein. Na Forti, algun mandatario a drenta sapatu di esnan ku un desabilidat i kue rumbo pa Brionplein. Durante mainta aki, señora Noemi Panaflek de la Noy, di Arkitektura Modus 10, a bisa ku muy pronto lo bai tin un rampa pa asina hasi e pergola riba Brionplein aksesibel pa esnan ku desabilidat. Mi a wòrdu aserká dor di organisashon aki pa asistí nan den e plan ku nan a bini kuné pa hasi e kiosko, no, e ta yama, nos ta yam'é un gazebo aksesibel. Manera mi ta pone nan ta selebrá awe dia di abilidat. Esei ke men ku hendenan ku tin un desabilidat físiko, mas nos tene kuenta ku nan presensia den nos komunidat i mas nos tene kuenta ku elementonan importante pa nos hasi tur kaminda aksesibel, asina nos ta duna nan un abilidat mas ekstenso tambe. E idea ta pa krea un rampa na e gazebo aki, pa asina tambe personanan ku desabilidat físiko lo por hasi uso di dje. E rampa lo wòrdu kreá for di e parti patras di e gazebo, ta e parti blou ku boso ta mira, i nan lo ta bini e start di e rampa, anto poko poko e ta subi, anto e ta yega, e ta drenta na e parti aki, e persona ta subi riba e podio. Nos ta tene kuenta ku reglamentarionan internashonal pa asina e rampa ta un rampa ku ta funshoná pa un persona ku un desabilidat por subi e rampa independientemente sin ayudo. E rampa ta bai haña na su parti pafó un leuning trahá di pipanan di metal. Esei ta tene e transparensia riba e podium, esei ke men ku ora persona ta para na e banda ei, nan tambe ta mira e podium sin ku tin algun muraya òf algu asina ku ta stroba e bista. Promé Minister señor Gilmar Pisas tambe a hiba palabra na e evento riba Brionplein awe mainta. Miembro di Parlamento, señora Ana Maria Pauletta, representante di SOA, señor Herrera, representante di 12 fundashon ku a bini huntu pa selebrá abilidat i tur otro invitado presente, un felis mainta. Awe ta Dia Internashonal di Personanan ku tin un Desabilidat. Un fecha ku ta keda rekonosé pa Nashonnan Uní. Un dia ku sigur hopi pais na mundu lo pone atenshon na e personanan ku tin un òf otro desabilidat. Kontrario na e palabra desabilidat, nos a realisá ku e 12 organisashonnan ku a bini huntu pa organisá e aktividat aki, ke selebrá e abilidat ku kada persona tin desabilidat ta karesé di dje. Esaki riba su mes ta un gesto hopi bunita i tambe ta un forma hopi positivo i inteligente pa wak e situashon. En bèrdat ta asina ku no ta pa motibu di ku un persona tin un desabilidat, esaki ta nifiká ku e no por tin niun otro tipo di abilidat. E tópiko ku Nashonnan Uní ta trata e aña aki ta liderazgo i partisipashon di e personanan ku tin deskapasidat den un mundo inklusivo, aksesibel i sostenibel di Covid 19. Den akuerdo di gobernashon di e gobièrnu aktual tin deskribí ku e gobièrnu aki lo krea kondishonnan riba terenonan sosial, spiritual, laboral, kultural, di salú i kuido pa tur suidadano di pais Kòrsou por desaroyá optimalmente. Gobièrnu lo perkurá pa e siudadano, empresa i organisashonnan no gubernamental por produsí pa nan mes i pa pais, i asina sostené esnan mas vulnerabel den nos pais. Durante e kuater añanan benidero di gobernashon e lema ta, Un famia, un bario, un pais. Teniendo kuenta ku e tópiko ku Nashonnan Uní ta trata e aña aki, nos tin di ban kuminsá di bèrdat tene mas kuenta ku e parti di inklushon, aksesibilidat i sostenibilidat pa ku nos hendenan ku tin un desabilidat i bini ku akshonnan konkreto den e kuadro aki. Señor Alton Paas di Fundashon Alton Paas ta un di e personanan ku tabata presente na e evento awe mainta kaminda a selebrá abilidat di e personanan aki. Poko poko pero sigur ta ripará ku e atenshon pa personanan desabilitá ta subiendo. Bon, sigur un logro. Nos ta contento cu nos por a pasa e dia pone atencion riba e experiencia cu desabilidad. E hecho cu nos ta tin Prome Minister, un parlamentario tambe cu a core den rolstoel. Fo'i ora nan a haña sa cu nan tin bay den rolstoel of cu nan ta, Ana Maria Poleta tabata esun cu tabata cu wowo tapa. Nan a cuminsa pensa, ok, unda mi tin bay pasa? Ke men, mesora e a caba bo ta cuminsa realisa cu bon sa unda bo tin bay core. Dus e ta un dia hopi great. Anto cu e hecho cu nos a pone e apertura oficial aki parti meinta ta un exito cu nos ta contento cune. Mas y mas e ta biniendo dilanti, mas y mas hendenan ta birando consciente, pero nos no ta caminda nos mester ta ainda. Pero sigur mas hende ta birando mas consciente si. Señor Paz ta splika un tiki di e 12 fundashonnan ku a uni i tabata presente awe riba Brionplein i ta papia tambe tokante di e pergola ku ta bai bira aksesibel pa medio di un rampa. Des 12 fundashon ku ta trata ku diferente persona ku desabilidat a bini huntu bèrdat pa dediká atenshon e dia aki. Dus bo tin sea ku ta hende den ròlstul, hende ku problema ku bista, hende ku un desabilidat ouditivo. Des hopi variá, personanan ku tin Down syndrome tambe. Des total 12 fundashon ku a bini huntu pasobra nos kier a pone atenshon na e abilidat di e persona. Wèliswaar 13 di desèmber ta Dia Internashonal di Personanan ku Desabilidat, pero nos kier a pone atenshon na selebrá abilidat di e persona. Nos a bini ku e idea pasobra nos kier hasi evento riba Brionplein algu públiko, pero eigenlik nos mes den ròlstul no por a subi e prieltje. Dus nos a afia pergola, nos a bisa, why not hasi aksesibel algu permanente ku semper tur hende ròlstul den futuro por bai. Dus nos a kuminsá kana e kaminda, nos no a logra pa e rampa por ta kla awe mes 13 di disièmber, pero si nos haña e pèrmit ku esaki ta bai wòrdu konstruí ora aña bòltu pa nos por pone un inougurashon tambe ku e rampa a e pergola haña un rampa. Anto e kos importante ta ku eigenlik e ta un símbolo. No ta asina ku rampa ke nos hasi rònt Kòrsou aksesibel. Pero e ta komienso un motivashon pa stimulá mas organisashon, mas pensamentu, kiko mas nos nos por hasi aksesibel pa asina personanan ku un desabilidat por wòrdu mas inkluí den komunidat. I televidentenan, asina ki nos a presentá pa abo e promé parti di nos notisianan di Kòrsou. Nos ta pasa pa un break i ora nos ta bèk nos ta sigui ku mas notisia.